Jaksa Agung HM Prasetyo nyanggra becik program pasasur tali megawatt saking PT PLN Persero majeng pawangunan ketenagalistrikan Indonesia. Parindikan punika katuekang ring palinggatanganan MoU PT PLN Persero sareng Jaksa Agung Muda Perdata dan Tata Usaha Negara Kejaksaan Republik Indonesia. Sané mangkin pangupaya pemerintah mastikayang kawéntenan pasokan listrik ring Indonesia kaarepin antuk makudang-kudang pikobet. Pikobet punika sampun mialangin pamidabdab pemerintah ngarepin krisis listrik nasional saha jagi taler mawasana kaon majeng pawangunan ring Indonesia. Malarapan antuk program pasasur tali megawatt saking PT PLN Persero, kawéntenan listrik ring warsa 2017 maweweh malih 7,1 terawatt. Jaksa Agung MH Prasetyo ngaptiang PT PLN digelis muputang srana ketenagalistrikan mangda sida nagingin rasio elektrifikasi nasional. Pangremba saking samian angga sajeroning nyokong pawangunan puniki banget kabuatang. Pawangunan ketenagalistrikan nasional taler prasida nangiang investasi ring Indonesia. Terutama PLN menyampaikan tertinggal, terdepan, dan terluar. Ya, ini semua harus dipenuhi. Di samping tentunya kita harus memenuhi pasokan kebutuhan untuk kepentingan industri. Ini jadi pengantar saya seperti itu. Nah, tentunya kita harapkan semua pihak, ya, memiliki concern dan apa itu, anggapan yang sama bahwa ini semua merupakan tanggung jawab bersama demi peningkatan kesejahteraan bangsa. PT PLN Persero mangda setata nureksain kawéntenan ring lapangan, mangda nénten wénten sané lempah saking geguat sané prasida ngwetuang prakara hukum.